Ang Anini-y isara sa mga lugar sa atun probinsya nga matawhay kag ideal sa pagpanglugayawan. Sa karayuan nga 88 kilometros halin sa Iloilo, agi sa coastal road, madangat ang pinakakatapusan nga banwa sa sur nga parte kang probinsya. Sakay sa passenger bus, 2 ka oras ang biyahe. Ang banwa kang Anini-y ang makita 43 kilometros halin sa banwa kang San Jose. Public utility jeepneys ang major nga access sa transportation pasulud kag pagwa sa Anini-y. 50 pesos ang budget sa pamasahe sakay sa PUV. Tricycle ang major transportation sa poblasyon kag paagto sa mga kabarangayan. Ang Anini-y isara man sa mga tourism destination sa atun probinsya. Isara sa kilala nga tourist destination sa banwa kang Anini-y ang Siraan Hot Spring and Health Resort. Ang Siraan Hot Spring and Health Resort ang makita sa Barangay Nato, 1.5 kilometer halin sa Barangay Poblacion. Ang Siraan Hot Spring Resort, sangka matawhay nga pangahuwayan sa kasarangan nga presyo. Ang Siraan Hot Spring and Health Resort ang naga-accommodate kang mga local kag foreign tourists. Ano ang mga services nga pwede i-offer ka sa may Siraan? Bali, naga-offer man kami sang wedding catering, birthdays, trainings and seminars. May mga duplex man kami for overnight, fan room, aircon room, kag may quadruplex. So, ang rate kang mga rooms karya? Ang duplex room namun, good for four, that is 600 pesos. Aircon room is 1,000 pesos, good for four. Quadruplex, 1,200, good for four. Bali, ang excess sa may fan room is 100 per head. Sa aircon room, 120 per head. May restaurant kami, sir. Open from morning to 12 midnight. Amo dya kauna ang daan nga opisina kang PHIVOLCS. Bali, observatory office nanda, rugya sa probinsya kang Antique. Nga ginhimo run kadya nga coffee shop, part kang Siraan Hot Spring Resort. Ang Siraan sangka matawhay nga natural tourist destination. Ang mainit nga tubig nga nagagwa halin sa bato sa resort, ginapatihan nga bulong sa pira ka mga common nga sakit. Bangud sa dya nga natural feature kang lugar, dya ang gintawag Siraan Hot Spring and Health Resort. Sir, andut nga gintawag nga Siraan Hot Spring and Health Resort? Ang tawag dya nga health resort kay duro ang mabulong kang tubig nga halin dyan sa spring nga original na gid, wara it halo pa nga tubig. Dyan gani kara kon early morning ikaw, malaga mo ang itlog mo. Tapos bulong ra sa arikis, tulad ko nanda, mga sakit sa balat, sa mga rheuma, arthritis, ginaubo. Ang Siraan Hot Spring and Health Resort ang ideal place man for family outings. Conferences and seminars. 600 hasta 1,200 pesos ang cost sa overnight stay sa resort, halin sa ordinary hasta sa air-conditioned room nga sarang maka-accommodate kang apat ka tawo. Sa mga duro nga mga occupants sa kwarto, 100 pesos gid lamang ang additional fee per head in excess of four occupants. Ang Siraan, entry point man paagto sa Nogas Island. Duro man sila nagaagto rugya para magpahurong gid sa spring? Duro. Usually, weekend, Saturday, Friday afternoon until Sunday evening. Rugya ra tawo duro kag kon bakasyon. Mga taga diin ang usual nga turista? May foreigner, sari-sari, may Australian, may Korea, Japanese. Kang September gani, may Chinese students rugya nag-agto. So, sir, nakita namun na ang Siraan ang take-off point, no, pa-Nogas Island. Ano ang tour package kang munisipyo kadya Siraan? Ang sakyan kara bangka. So, ang bangka, baydan nyo ka 500 back and forth. Pero before going sa Nogas, mabayad kamo ka environmental fee nga 10 ka pesos. Per head? Per head. Kung kaabot kamo sa Nogas, kung gusto nyo pa mag-tour around the island, ma-additional kamo sa motorboat owner ka 200 pesos. So, regardless kung pira kamo ka? Oo, regardless kung pira kamo ka tawo. So, pira, sir, ang 500 nga ra, pira ka heads ra ang cover kang 500 pesos nga ra nga? More or less, ano, ang only 1 to 10 persons. Ang excess dyan karia, mabayad kamo kang 50 pesos per head sa motor. Kaimaw kay Alex Traso sa kamera. Ako dya ang inyo alagad, Charlie Tacna, nagakuon. Hasta sa masunod nga semana, iririmaw kita gihapon sa Pagbaktas!